Iyyat ihi ar daxel, ad nwali d acu yellan. Azul fell-am. Azul fell-am, Massa Tamaziɣt Musawi, ansuf yes-wen ɣer tḥanut-nneɣ. Et j'espère am teɛjeb tḥanut-nneɣ. Et ssarameɣ ad d-tuɣaleḍ une autre fois, ncallah. Iyyat ihi, ssarameɣ ula d kenwi ad wen-teɛjeb, imi c'est des produits naturels, cukkeɣ ad teɛjeb akkit. Ad nebdu syagi. Voilà, syagi nesɛa leḥwayeǧ alimentaires naturels bio artisanal. Voilà, dagi nesɛa des fromages ttwaxdamen artisanal, nesɛa udi ttwaxdamen sya s uyefki n taɣaṭ, s uyefki n tfunast. Et dagi nesɛa des confitures naturelles daɣenni, nesɛa des épices, nesɛa les couscous i yettwaxdamen deg uxxam, soit seksu, nesɛa seksu n ubelluḍ, nesɛa seksu n uxerrub, nesɛa seksu n zeɛṭer, nesɛa seksu, voilà. Et nesɛa daɣenni des tisanes. Chaque la tisane acu yettwaxdam, nesɛa la tisane yettwaxdam i la constipation, ta yettwaxdam i taqlaq, i stress. Voilà. Suref-iyi kan ad d-uɣaleɣ ɣer dagi, d acu-ten wigi d rwinat yettwaxdamen akka, tagi d tiẓemmit? Voilà, tagi d rwinat yettwaxdam s tiẓemmit. Tiẓemmit cukkeɣ n uxerrub, tiẓemmit n uxerrub tagi d lɛali-tt mliḥ, s zzit uzemmur, ad s-ternum iniɣman, ɛerḍet-tt, tuɣalem-d ɣur-i tifir kulli, lemwakel nniḍen, ɛerḍeɣ-tt yakan, tagi d lɛali-tt mliḥ. Voilà, telha mliḥ pour la santé tani. Tagi daɣen d rwina, neɣ d ṭemmina, llan wid yeqqaren akka ṭemminat, je pense, s yirden. Tagi d rwina. Irden akked leɛdes, tella tayeḍ daɣen xedmen-as, ṣḥab l'anémie d lɛali-tt mliḥ mliḥ, wid yesɛan l'anémie tagi. Tebɣiḍ ad s-txedmeḍ tament akka n ṣṣeḥ, neɣ ad d-teffeɣ swaswa kan d lɛali-tt. Tella daɣen tagi s uxerrub daɣen, d rwina s uxerrub, yak? D rwina s uxerrub. Tagi s uxerrub. Timẓin d uxerrub. Tella tagi d lḥummeṣ, karantita. D lḥummeṣ yeẓḍan, hatta. Rwina-yagi daɣenni, tagi am tinna neɣ? Kif kif. Kif kif, si. Ula d ssuma d lɛali-tent tayni, dagi d lɛali ssuma. Nesɛa les épices ttwaxdamen deg uxxam, d yiwet n tmeṭṭut yakan i tent-ixeddmen. Les épices-agi deg uxxam akk i ttwaxdamen. Yakk deg uxxam i ttwaxdamen. D tameṭṭut i ten-ixeddmen, umbeɛd ggarent-ten ar dagi, ata wagi d ifelfel amellal, llan akk i tila, d acu yellan akk sin-agi? D acu-ten les épices-agi, d acu yellan? Yella ifelfel amellal, yella nesɛa lkemmun, nesɛa ifelfel aberkan, nesɛa Yella dagi lebṣel yeddzen? Oui. Anida? Ǧeɛleɣ win anda ihenna, ṣafi yella wayeḍ. Ata wagi d lebṣel yeddez, ata comme épice, neɣ d aɛeqqar, akken neqqar s teqbaylit, d aɛeqqar. Tesɛa ticcert. Atta ticcert dagi daɣen teddez. Atta lkemmun. Tesɛa même la tomate. D acu twinna? La tomate. Même la tomate, hatta teqqur umbeɛd teddez d l'épice, hatta. Ila kullec dagi yerna bio, nenna-d naturel, ifassen izedganen i tent-ixedmen. Bien sûr. Wid iḥemmlen seksuyat daɣen, ata seksu. Quatre céréales tagi tesɛa rebɛa isufar, d acu-ten akkit? Tesɛa timẓin, tesɛa axerrub. Axerrub. Cufan. Cufan. D yirden. D yirden, voilà. Atan ihi rebɛa isufar i yesɛa seksu-yagi, d lɛali-t. D acu nniḍen ad d-nelḥu ɣer dinna? Ata berkukes neɣ tibraryin, kul yiwen amek yeqqar, nekkni di temnaḍt Iwaqquren d Imceddalen neqqar-as tibraryin, berkukes. Wagi cekkeɣ n temẓin neɣ? Ih, n temẓin, hatta. Amack-it, wid iḥemmlen akk lecɣal-agi n uxxam. Hatta. Ad nɛeddi ar d acu-t winna? Wagi d seksu n smid. Wagi seksu n yirden. Seksu n yirden, seksu n smid, wagi d smid. Wagi d timẓin. Wagi n temẓin. Wagi seksu n temẓin, amack-it ata n uxxam. I winna? Wagi seksu n yirden. Voilà. Ala, mačči akk d, d acu-t wagi, d mermez neɣ d Winna d lefrik. Lefrik. Wagi d lefrik. Wagi nesɛa tica. D acu-t wa? Tica. Tica. D acu-t tica-agi, mačči d iwzan? D iwzan. D iwzan. Nesɛa lefrik dagi. Oui, lefrik, ata. Nesɛa tagi kan, d irden. Ala, d timẓin yeddzen. Wagi d tawrent n temẓin, d tawrent n temẓin yeddzen. Yerna yezza, ha? D timẓin zzant. Nesɛa awren n smid, voilà. Wagi d awren akka n smid, win yebɣan ad yegg aɣrum, yebɣa ad yawi ciṭ la quantité, ha-t-a d awren. 20000 d awren, ma tebɣiḍ ad tawiḍ ciṭ kan akka la quantité. Ifelfel azeggaɣ n uxxam, ha-t-a, 120000 i kilu, i litra. D acu daɣen dagi, ata? Voilà, c'est des produits naturels yakit. Wagi irkul, wagi d la tomate séchée. C'est la tomate séchée. S zzit uzemmur. Wagi d azemmur akked wacu akkit, yesɛa akk les épices-nni. Ah, yesɛa lmerqed, yesɛa lxeḍra. Yesɛa lxeḍra. Mreqqed netta d lxeḍra akkit. Dagi nesɛa. Dagi d acu-t? C'est les épices. Les épices daɣen. Wagi d ifelfel azeggaɣ. Kif kif, wagi daɣ d ifelfel azeggaɣ muzeḥlu. Yesma qriḥ akka ciṭuḥ. Wagi cekkeɣ d ticcert akked sauce à l'ail. Ticcert d acu s lkusber. Tagi tettwassen di temnaḍt n Leqbayel. Atan ula d tagi d-yettmeslayen akka n temnaḍt n Yimceddalen neɣ Iwaquren akk, tagi nxeddem-itt ɣur-neɣ, seksu irkelli mi qrib ad yeww nxeddem-as tagi, yettak-d yiwet lbenna d ddwa ḥellu. Tagi ulac axxam n Leqbayel akkagi ɣur-neɣ ur tt-nesɛi wara deg uxxam. Nxeddem-itt akkit, ticcert akked lkusber. Nernu-yas zzit uzemmur, llan wiyaḍ rennun-as ciṭṭaḥ ifelfel azeggaɣ, telha akkit i lemraqi. Nesɛa dagi lherissa. Tinna d lherissa, ha-tt-a. Nesɛa ṭumaṭic yettwagzem. Ha. Ad nuɣal ar dagi. Nesɛa dagi lebṣel, ṭumaṭic. Dagi ccɣel, wahiya micro. Ah, d'accord. Dagi lebṣel sseɣret akked ṭumaṭic sseɣret. Ccɣel n ucedluḥ, am ucedluḥ i t-xedmen. Yettma d-ddmeḍ ad ternuḍ i lemraqi. Nesɛa wagi d awren n ttmer. Wagi d lɛali-t mliḥ. Wagi ad tbeddleḍ netta d sskeṛ-nni nniḍen ur yelhi wara akk i tezmert. Ccɣel uxerrub s zzit neɣ tament. Même daɣen la poudre-agi n ttmer, yezmer ad s-ternuḍ i lqahwa irkelli. Yak akka. Yettma wagi d lbadil n sskeṛ, sskeṛ nniḍen diri-t mliḥ i tezmert. Wagi d lɛali-t mliḥ, yezmer ad ternuḍ i lqahwi, yezmer ad ternuḍ i les tisanes, yezmer ur yettḍurru wara tazmert, d lɛali-t mliḥ. Wid ihelken, wid ur itetten ara sskeṛ, xedmen régime, ama d régime kan alimentaire neɣ d ṭṭbib i sen-d-yennan, les sportifs, yelha-yawen mliḥ la poudre de datte. Lɛali-tt mliḥ. Yelha irkelli i tfekka n bnadem. Ad nuɣal ar Nesɛa aman n lwerd, nesɛa aman. Neɣ d asawen-agi qbel n tili farine. Nesɛa les farines. Sans gluten. Sans gluten. Voilà, ṣḥab régime. Tella farine n lluz, tella tin n simsim. Ǧleǧlan, neɣ. Tigi d les farines sans gluten daɣen lhant mliḥ i tezmert. Donc les produits-agi d wid yelhan irkelli i tezmert. Ad nuɣal alamma, neɣ uqbel ad nuɣal ar dihin, tigi c'est des chocolats au lait irkelli, miel amande. Ccufan. Ccufan. Yettma tigi daɣen d lɛali-tent ccufan, am akken teẓram, mačči d ayen ara d-nini. Aṭas n lfayda i yesɛa i tfekka n bnadem, yettwassen daɣen deg les régimes-agi irkelli. Alku ad teẓrem taḥbult n tmellalin, ncallah yiwwas ad tt-id-nexdem s ccufan, d lɛali-tt mliḥ. Nesɛa lqahwa n ttmer tani. Lqahwa n ttmer, hata. Cukkeɣ les produits-agi ḥala dagi ara ten-tafem, lqahwa n ttmer. Ad nuɣal zzit uzemmur, zzit uzemmur, la marque Azemmur. Lli wagi d-ttwassnen akkagi di mayu. Mačči ɣas di mayu, di rebɛa n tɣemmar n ddunit, s zzit-nsen wwin aṭas n warrazen. Lemɛaṣra, nniɣ-d ttwassen ama d ɣur-neɣ deg Imceddalen neɣ anda nniḍen, wwin aṭas n warrazen. D'ailleurs, zzit-agi yella dihin akka zzit yexleḍ, i les salades irkelli, ticcert, yesɛa aṭas n leɛqaqer deg-s. Ad t-id-ddmeḍ ad t-txedmeḍ srid claḍa. Wagi d zzit yelha i wučči n bnadem. Ad nuɣal syagi qbel. C'est les épices. Les épices daɣen wigi. Wagi n yuẓaḍ, wagi d ras lḥanut. Wagi ad txedmeḍ i ccerba. Winna d lkiri daɣen. Wid iḥemmlen akka les épices, yal épice yesɛa lfayda-is. Ad nuɣal ar wayen tḥemmel tmaziɣt Musawi. Ayen tḥemmel tmaziɣt Musawi tufa-t-id ass-agi dagi. Iniɣman. Iniɣman akked zzit, d acu yecban wagi i lkulun, d acu yecban i kullec, ɣas telluẓeḍ ur k-yettḍurru wara. Tijɣelt n wagi tif akk isufar nniḍen neɣ ddwawi nniḍen. Ina le prix-nsen daɣen, ad uɣaleɣ alma d le prix d lɛali, 70000, yak. Akken daɣen akk medden yettma. Yettma ad yili à la portée de tout le monde. Et voilà. Akkit medden, imi uḍnen akk les Algériens, am akken teẓram nesɛa akk problème n ujeɛbub ameqqran neɣ le côlon. Mliḥ, ad nuɣal daɣen s iniɣman weḥd-sen neɣ iḥbuben, yal yiwen s-yeqqar. Llan daɣen dagi wejden. Llan iniɣman-agi, llan wigi. Llan wigi, llan wigi. Tamemt, hanti tamemt iwsawen-agi. Acu-tt tamemt-agi? Tesɛa tamemt, lǧerǧir, wagi d roquette. Tesɛa tamemt, lɣaba, lɣaba. Cukiyat daɣen. Miel de chardon. Tesɛa tamemt n ṣṣder. Tella tin n ṣṣeḥra. Anida-tt? Tin dagi. Tinna d tamemt n ṣṣeḥra. Ad nuɣal ar zzif-agi, d zzif budur lkettan, d acu-t winna nniḍen? Atan ismawen-agi. Budur silǧem. Silǧem, akken ur neẓri wara d acu-t, mi akka llan aṭas n zzifat. I wihna d acu-t winna nniḍen? Wihna d tamemt yesɛa zdaxel, yesɛa akk, yelha wid yesɛan l'anémie, sportif. Wagi daɣen atan d tamemt naturelle, tesɛa zdaxel-is irkelli lǧuz, lluz irkelli. Tid yebɣan ad ṣeḥḥint. Ad nuɣal ɣer lǧiha cosmétique. Cactobia-agi tettwassen akka s les produits-nni-ines naturels, nceggeɛ azul d'ailleurs i Tiziri, atan nufa-d les produits-nni-ines dagi wejden. Ama d ṣṣabunat, ama d les gels douche, je pense ula d les shampoings, neɣ ala? Voilà. Tesɛa les shampoings, tesɛa les démaquillants, tesɛa gel douche. Gel douche. Ṣṣabunat daɣen, ata ṣṣabun lqeḍran, hatta. Tesɛa ṣṣabun lqeḍran, tesɛa ṣṣabun Nila Zzerqa. Lɛali-ten i wudem naturel, c'est des produits naturels. I wagi d acu? D ṣṣabun daɣen, hatta. Win daɣen ṣṣabun. Ṣṣabun lḥemmam. Sihin akin, ṣṣabun Lezzayer. Ṣṣabun lqaleb. Ṣṣabun lqaleb-nni neqqar akken. Win i nḥemmel ccɣel n ṣṣabun Marseille. Ila lemleḥ azuran. Lemleḥ azuran, hatta d ṣṣabunat wigi. Wagi d lqaleb, yak. Wah, ula d wagi, wagi ṣṣabun lqaleb daɣen. Wagi, s wagi akk i ɣ-d-ssekren tiymatin-nneɣ zik, d'ailleurs, ma d icebbeb neɣ ama s wagi ccucufen. Lɛali-t mliḥ ass-agi, finalement, lqaleb-agi, d win lqaleb akk i yelhan am ṣṣabun de Marseille. Donc, tuɣalin kan ṣṣel, je pense, y a pas mieux. Dinna dentifrice naturel. Dentifrice naturel. D wa neɣ d? Non, d wagi. Wagi? I wagi d acu? Wagi d sérum i wudem. Wagi d dentifrice naturel, hatta. Tagi la crème hydratante, tagi la Ruḥ ɣer. Non, d wagi. D wagi? Wa. Wagi d dentifrice. Naturel. Tagi crème hydratante, i wagi? Visage et corps. Win gel xedmen-as gommage. Gommage visage et corps, i wudem yelha irkul i tfekka. Wina yelha mliḥ zzit le figue de Barbarie. Aniwa? Sérum. Wagi? Wa. Wagi. C'est l'huile de figue de Barbarie, yelha mliḥ i visage. Sérum visage lɛali. Yettess les rides, yettess les cernes. Igerrez. D acu nniḍen i yellan deg? Tesɛa aman lwerd. Lwerd qsenṭina. Le vrai. Wagi? Wina d lmelḥ n Himalaya. Lemleḥ n Himalaya yewweḍ-d ar dagi. Iwacu yelha zeɛma lemleḥ-agi? Yelha la consommation, la consommation. Yelha, yexdem s cucufen yes. Cucufen yes. Lemleḥ yelha kan, ah? Voilà, llan wigad-nni, llan wigi daɣen-nni. Wigi d acu? Kksen stress, cucufen yes. Yelha i lkur, yesseqcer lkur. Yesseqcer-d aglim. Aglim yemmuten, voilà. Ad nuɣal tura ɣer d wagi daɣen, ad nuɣal syagi, dagi tḥemmel tmaziɣt Musawi daɣen. Nesɛa li, voilà. Ad nemmeslay tura ɣef wayen yellan dagi. Nesɛa les cookies yettwaxdamen deg uxxam, ttwaxdamen s ttmer, ttmer akked ǧelǧlan. Nesɛa wi yettwaxdamen s lqerfa. Wigi, sin-agi d lɛali-ten mliḥ ad teččeḍ, d lɛali-ten mliḥ i tezmert, ur tettaggadeḍ ara. Wagi d ttmer akked ǧelǧlan, d lɛali-ten mliḥ. D'ailleurs, tṛukumandi i wid ihelken akkagi. Tigi c'est l'énergie bar. Ttwaxdament i les sportifs s waṭas, i wid ixuṣṣen idammen. Idammen. Wid yebɣan ad ṣeḥḥin, telha mliḥ, même si, voilà, ṣḥab sport daɣen. Igerrez, twalam yid-neɣ ihi, yecbeḥ mliḥ umḍiq-agi. Yecbeḥ s isufar daɣen, yesɛa, c'est des produits naturels. Ata daɣen les fruits secs wejden dagi. Donc, ttɛaden mliḥ taḥanut-agi. Yettma, keččini, ma tḥemmleḍ tazmert-ik, mi ara d-terzuḍ ar Tubiret, ur tettu ara. Rzu-d ar dagi anda i d-tezga tḥanut-ina, anda i d-tezga tḥanut? Tezga-d ɣer ujardin n Ɛebdelqader. Aql-aneɣ jardin Xalifa Ɛebdelqader, en face مجلس القضاء السابق، en face la fac جامعة Akli Muḥend Welḥaǧ. Aql-aneɣ daxel jardin-agi di manège, u nqerreb daɣen ar tḥanut meqqren Kunafa. Igerrez, ihi taḥanut-agi ad ken-weṣṣiɣ mliḥ s tḥanut-agi. Nekk lḥaṣul ufiɣ-d akkit ayen ḥemmleɣ dagi. Ẓriɣ belli kra n win iḥemmlen tazmert-is ad d-yerzu ɣer dagi. Yerna nniɣ-awen les prix ay acek-iten, tezdeg daɣen dagi garantie. Syagi ihi seg Tubiret, ass-agi, seg la cabane du terroir, tella-d yid-wen Massa Tamaziɣt Musawi. Ssarameɣ ad d-terzum s waṭas ar dagi, axaṭer ẓriɣ belli tḥemmlem iman-nwen, akken nḥemmel irkel iman-nneɣ. Ma yella teɛǧeb-awen tvidyut-agi, ur ttaǧǧat ara kan gar-awen, ad wen-d-ǧǧeɣ uṭṭun n tilifun iwsawen-agi, yezmer ad d-tessiwlem i wakken ad teẓrem ass ideg xedmen, ɣas ulamma cukkeɣ txeddmem kul ass. Lǧemɛa i ttɣimin. Ihi, rzut-d ar dagi, ẓriɣ belli ad terrem aḍellaɛ-nwen yeččur. Ttḥadaret tazmert-nwen. D tazmert i tidet, ma truḥ tezmert-ik, ur d-yeggri wacemma. Syagi seg Tubiret, tella-d yid-wen Massa Tamaziɣt Musawi. Ar tufat.